Pathian zaangfahnak kan ti lengmang mi hi kan hmuh ning aa khat cio lai lo i Bawipa zaangfahnak timi cu amah kan hngalh khawhnak dingah a kan tuahpiakmi kha Bawipa zaangfahnak si i amah hngalh chin lengmang. Cucaah ka chim tawn lengmang mi kha nan i cin kan ko la. Bawipa nih a duh bikmi cu amah hngalh chin lengmang ka ti kha. Amah Bawipa nih a duh bikmi cu amah hngalh chin lengmang. Amah hngalh, hngalh chin lengmang. Amah hngalh tiang lawng ka za lo. Hngalh chin lengmang a hau. Hngalh chin lengmang. Le atu i kan retheihnak te khi khoikan thlarat ti ahcun amah kan hngalh lonak in a rami si. Kan retheihnak te khi. Retheihnak kan ngei cio. Tuzing a ṭhum vial zong hi kanmah le kan zawn te ah khan retheihnak kan ngei cio. Kha kan retheihnak cio te kha kan amah hngalh ding tluk kan hngalh lonak te cio na rami si. Phun na kan cun a re theimi ka bawipa si lo kanmah kha kan re thei. Zeiruangah kan tei khawh ti lo caah. Ziah kan tei khawh lo. Cuka zawn ti ahcun bawipa nih a kan umpi lo si loin bawipa nih a kan umnak a kan umpinak kha kanmah le kan van hmuh fian lomi nih khin kan rek theihtermi si. Kha kan holh lai mu. Bawipa nih a kan umpi lo si lo ka dawtmi kunau na. Nawl ka ngai lai ti ah bia na khiah cang kan Bawipa nih an hruai colh cang ti kha van nawl ṭhan ka duh. Tuzing hi thawngṭha ngaimi vialte hi Bawipa nawl ngai thiammi kan si cang caah Bawipa nawl ngai nai thiam bak khan Bawipa nih an zuan hnawh cang. Zeirong thla an zuan hnawh cang ti ka chim khawh. Bawipa cu zeitik ah dah ka nawl ngai ding ah ka lei an kir lai i ka hruai hna lai i ka bawmh hna lai i an nun re a theimi vialte ah hin keimah ṭhawnnak in teinak ka pek hna lai ti hi Bawipa duhnak a si. Bawipa duhnak a si. Cucaah cun pe sunparnak a langh cu. Pathian cu nangmah le keimah thil ti khawhnak a sunparnak langhter duhmi Pathian si lo. Amah thil ti khawhnak cungah sunparnak a comi kan Pathian an si. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, Bawipa sunparnak na nun ah lang seh ti na duh ahcun Bawipa kha ṭuanter ko. Bawipa kha thlakter ko. Nangmah kha dai tein um law Bawipa nih a tuah ko seh. Bawipa nih a tuahmi ah khan Bawipa nih sunparnak co ko la. Cu Bawipa nih a tuahmi chung tu ah Bawipa sunparnak pe lo cucu Pathian lawmhnak cu si. Nangmah a tuahmi ah Pathian sunparnak pek khawh si lo. Bawipa nih a tuahmi lawng ah khan Bawipa sunparnak pek khawh si. Cucaah ka zawn te hin van langhter ta ka duh. Mirang nih Mirang holh ka chim ta mu. Knowing God, knowing God rak ngaithiam ta mu. Knowing Knowing God acts bring miracle. Bawipa nih a tuahmi mu hngalhnak nih khan ti khuaruahhar khuaruahhar uh, khuaruahhar kha a ratpi he ti khuaruahhar ratpi ti chim duhnak cu nihin ah hin Bawipa kha na chunglei in Thiang Thlarau bawmhnak in na nun i a cangmi vialte an kawl tikah khan Bawipa tuahmi kan hmuh khawh thluahmah tikah cu Bawipa tuahmi vialte cu khuaruahhar an si dih a ti. Nihin ah hin kan nunnak i Bawipa na tuahmi hi khuaruahhar thil lawng te a si. Khuaruahhar thil lawng te a si. Khakha khuaruahhar thil vialte kha Bawipa nih a tuahmi hmuh khawhnak in khuaruahhar dang khuaruahhar a si tiah nangmah thinlung nih a cohlanmi ka si. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, Pathian hngalh chin lengmangnak nih khan na nunnak i khuaruahhar thil kha canter thluahmah. Khuaruahhar thil kan timi cu minung nih kan tuah khawh lomi Pathian ṭhawnnak lawng nih a tuah khawhmi pawl kha khuaruahhar timi cu si. Minung nangmah le keimah nih kan tuah khawh lomi Pathian ṭhawnnak lawng nih a tuah khawh zungzalmi. Cucaah cu kan nunnak hi zoh hmanh u. Kan nunnak hi fiang te kan hmuh khawh si ahcun miracle lawng te si. Khuaruahhar Pathian kut ṭhawnnak lawng te si. Na hmuh khawh le hmuh khawh lo te tu khi si ko. Cucaah cun a hmu khomi caah cun phundang cun ka chim si ahcun nihin ah ka chim cang bantukin kan nunnak i harnak kan timi zong khi fiang te kan chim ahcun cu harnak te lawng khi kan hei hmuh khawh caah kan si. Sihmanhsehlaw harnak timi khi pakhat te ka va si selaw zakhat chungah pakhat te va si selaw 99 khi khuaruahhar i Bawipa nih miracle a tuah cangmi lawng te a si. Kha a tuah cangmi chungin ṭhawnnak lak i cu harnak fate cu tei ding kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Cucaah cun kannih cu 99 Bawipa nih Bawipa umpinak thawn a tlamtingmi kha zoh ti loin thil pakhat te a van a sual suakmi khan kan thinlung kan chiah sual lengmang caah Bawipa nih zei ka ti la amah sunparnak caah a kan tuahpiakmi zong kha Bawipa ṭhawnnak bochan kan thiam ti lo caah Bawipa sunparnak a lang kho lo. Khat le ka chim rih ri si ahcun nihin ah pakhat te tuzing ah thazaang la na si ka duhmi cu ti si ti si ahcun minung tampi nih hin pehtlaihnak zuan hnawh loin a phi kan kawl. A phi kan kawl. Le a phi a kawlmi cu an lung a dong zungzal. A phi a kawlmi cu an lung dong zungzal. Sihmanhsehlaw pehtlaihnak a kawlmi cu thazaang an la zungzal. Ka nawl lai. A phi a kawlmi cu an lung a dong zungzal. Sihmanhsehlaw pehtlaihnak a zuan hnawhmi cu thazaang thar an la zungzal. Mupi nih thazaang thar a lak timi khi pehtlaihnak na zuan hnawh lawnglawng ah na co khawh la. Mupi nih thlichia in thazaang aa lak timi khi pehtlaihnak na zuan hnawh lawngah a phi na kawl ahcun zeitik hmanh ah khi nun khi na phan lai lo. Cucaah cu atu i ka farnu chim cang khan kan tanmi Jordan tilet ah khan Pathian ṭhawnnak hi tan a haumi cu si. Tan lo a kan fial lo, tan hrimhrim a hau. Sihmanhsehlaw Pathian ṭhawnnak in tan a hau. Cucaah cun pennak cu chunglei ṭhawnnak in nun a si ti zong kha van langhter ka duh. Chunglei ṭhawnnak kha zeitluk in dah na hman khawh? Chunglei ṭhawnnak hman khawh le hman khawh lo hi khoika dah rat ti si ahcun Pathian na hngalhnak an rami si. Pathian na hngalhnak level nih khan chunglei ṭhawnnak na, na hman khawhnak level kha a langhter. Na chunglei in Pathian cu leng hngalh si lo cu chunglei hngalh si cu. Pathian na hngalhnak level nih khan zeitluk in tha chunglei ṭhawnnak na hman khawhnak level kha a langhter. Cucaah lenglei a rami thil vialte khi chunglei ṭhawnnak in rak tei viar ding si. Lenglei kan tonmi thil vialte khi chunglei ṭhawnnak in rak tei dingmi lawngte si. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei ah a nun chung vialte a kan cawnpiakmi si. Chunglei ṭhawnnak in teitu nun, chunglei ṭhawnnak hman thiam. Sihmanhsehlaw chunglei ṭhawnnak cu ahodah mang kho? A chungah Pathian pennak a ummi lawng si loin cu Pathian pennak chungah responsibility a lami kan on lai. Pathian pennak hi na chung um ko lai nain responsibility na lak lo a si ahcun kan on lai. Na chungah Pathian pennak um ko lai nain responsibility na lak lo a si ahcun na nun ṭhang lai lo. Na nun ṭhang lai lo. Cu na nun a ṭhan lo caah khan na chunglei kha a ṭhawng lo. Nangmah kha Pathian ṭhawnnak nih an ṭhawnter kho lo. Cu an ṭhawnter khawh lonak cun na ba lengmang mi cu si. Na ba lengmang cu cun responsible lak a hau tuk. Response lak timi te kha pakhat tein ka van chim ta lai mu. Theifiannak ding caah. Atu ah kan umnak cio ah a bik in USA ah warning kan pek cio. I hika Dallas lebang cu atu i Tony pa te umnak pawl hna cu a kik mi cia mi si caah khika zawn an hmu an state nih khin a phunphun in an thil hman mi vialte khi a kik teitu ding kha an rak hman. Asinain kan nih Dallas te hna cu kha bantuk pawl an hmang lo. A kik hmannak a tlawm tuk. Cucaah cun a lummi a tei khomi thil lawng te an hman. I hi bantuk season te voikhat te thlakhat te ka ti lai maw thlakhat te a van kih hmanh ah nikhat ni hnih te a van kihnak ca ding ah khin zeizong vialte kha an tim tuah kho lo. Cucaah warning fak ngai kan pek. Atu Dallas hi. Dallas warning kan pekmi hi ka dang he aa khat lo. I zeiruang ah ti si ahcun annih cu preparedness timi timhtuah cianak an rak ngei kho ve lo. Kha van timhtuah ding ahcun infrastructure vialte kha city an sermi vialte kha thlen dih a hau. Kha bantuk dirhmun van thlen zongah khan zei a linhnak ram a si caah khan sullam a ngei tuk lo. Cu ruangah cun thil kha a sining i handle ding in thil kha an kalpi. Cucu an hngalh lo si loin ka van chim duhmi te um. Cucaah warning an kan pekmi na si ti si ahcun mei a rawk kho, ti zong hi a khal dih kho. Cucaah cun ti zong kha bathtub a khat in an chiah lai. Cu cun mei zong kha power zong kha ready in an chiah viar lai. Inn hit a pek khawhnak ding caah khan mei kaunak zong kha ṭha tein an tuah dih lai ti kha warning he he ti an kan pek peng an kan pek peng warning kan pek mi kha le cuka zawn ti ahcun responsible lak a pem lomi cu zumhnak an kal zumhnak an kal cang i bawipa na khan ko la ti bak si bawipa na khan ko la oh cucaah cun zeihmanh a hau lo an ti i hnangam ngai an um minung cheukhat cu hnangam ngai an um kei chim duhmi cu cu hnangamnak cu responsibility a lami laknak in ra ṭung loin responsibility lak duh loin zumhnak in na kal sual si ahcun na ton tikah na cei cikcek cucun bawipa na ka deuh timi na phan te la Bawipa nih a ka deuh timi na phan lengmang te la. Le Laimi tampi hi responsibility la duh loin kanmah duh ning in Pathian rian kan ṭuanter. Kanmah duh ning in rian ṭuan seh ti kan duh. Cucaah pawngkam uktu hna nih he tiah nawl ngai ding in cuticun cutin cutin rak um u cun rak um u tiah himnak ding caah kanmah himnak ding caah anmah le Bawipa nih a pekmi na fimthiamnak hmangin an hmuh khawh tawk in ralrin an kan pekmi kha kannih nih nawl ngaih thiam loin thil timi cu a va cang lo kho men an chimmi zong kha cun a cang kho ṭhiamṭhiam ko. Zeicahtiah zei ruang vialte cu Bawipa nawl peknak in a kalmi si caah phundang ka chim si ahcun nihin ah na pawngkam i nawl ngai lomi vialte zong kha Bawipa nih cawnpiak a duh hna tikah harnak tampi kha a phan ko la na pawngkam ah. Asinain nangmah pakhat nunnak kha cu Bawipa nan umpi ko la. Bawipa nan umpi. Sihmanhsehlaw Bawipa nan umpi ti, timi chung tu ah khan cu Bawipa umpinak cu zei si ti si ahcun nihin ah khatlei ka chim si ahcun a hlan kan in ralrin a kan pekmi le cu kanmah le rian kan lim cang hnu ah Bawipa nih a rian a tlolh lomi. Cucaah cun Bible ca khi zoh hmanh u law responsibility lak khi a ra hmasa zungzal. Bawipa he kan i pehtlaihnak ah hin. Cucaah cun Bawipa nih zeiti zeidah ka kan pen kuak kawl hmasa u ka nawl ngai hmasa u a kan ti lengmang. Cu hnu ah cun keimah umpinak kha nan co lai. Cucaah cun Bawipa he relationship kan i pehtlaihnak ah hin kanmah lei responsibility lak hi a biapi tuk ee timi zong kha van langhter ka duhmi a si. Cucaah cun a result a dawimi cu responsibility an la lo. Responsibility an la lo. Responsibility a la lomi pawl cu zeitik hmanh ah anmah kha sualphawt an pemh ti lo. Responsibility na lak duh lo ahcun zeitik hmanh ah sualphawt na pemh la lo. Tahchunhnak ah, innchungkhar ah responsibility a lami pa cu a lami pa cu innchungkhar i a cangmi vialte kha aw keimah chambau a si, keimah santlai lo a si. Zeicahtiah keimah nih a hramthawk tein ka rian a simi kha ṭuanvo ka lak lo caah hi thil tiang a chuak timi kha an pemh khawh, an hngalh khawh. Cucaah cu responsibility a lami lungput nih cun thil a tonmi thil vialte kha midang sualphawtnak le pawngkam sualphawtnak a phanhpi ti loin amah lei sualphawtnak ai phanhpi caah Bawipa zaangfahnak a co. Ka nolh lai. Amah lei sualphawtnak aa phanhpi caah a nun remnak thluachuah a co lawng si loin Bawipa zaangfahnak a co chih. Bawipa zaangfahnak a co chih. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ah relationship chung i nun timi cu nifatin te responsibility lak kha si ee ti ṭuanvo nunnak ṭuanvo lak kha si ee ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah nihin ni ah hin kannih cu vancung citizen kan si. Pathian pennak um po cu member kan si lo, philh hlah mu. Church tu cu member in um a si. Sihmanhsehlaw cu Pathian pennak tu cu member in si loin citizenship in si. Citizen timi cu amah rammi sinak kha sinak kha pek kan si caah cu citizen si ka si ti ai hngalmi nih cun rian a ngei cang. Citizen popo nih rian kan ngei. Philh hlah u. Citizen popo nih rian kan ngei. Cucaah cun Pathian pennak hin Bawipa nih rian a kan khinh ve. Bawipa nih rian a kan khinh ve. Cu rian a kan khinh ve mi cu relationship a um caah a si. Cucaah cun pehtlaihnak popo hin rian a um ti philh hlah u. Pehtlaihnak popo ah rian a um. Cucaah innchungkhar ah hin nu le va kan van si cangka zong khin rian a um colh, responsibility um colh. Zeiruangah va le rian, nupi le rian timi um colh. Nu ni na si cangka in nupi le rian kha Bawipa nan pek colh. Va na si cangka in va rian kha Bawipa nan pek colh. Cucaah cun nihin ah Pathian pennak ummi fale vialte hi rian kan ngei ee tiah van lak van lakter ka duhmi a si. Kha a si ahcun zaangfahnak tein Pathian bia van kau ṭhan ding kan sawmmi hna cu Micah mu Micah a ngan paruk Micah a ngan paruk Micah cu Biakam Hlun a donghnak lei a si lai mu. Nahum hlan deuh te khan a si lai. Jonah hnu deuh te ah khan mu. Hika hin Maikha a ngan paruk. Maikha a ngan paruk a hme pariat ah khan zeidah a hmu kan hmuh ti si ahcun Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, a ti. Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna kha. Nihin ah khatlei ka chim si ahcun hi Pathian fa a simi vialte hna, Pathian lungton dingin nawlngaih aa thimmi vialte hna ti he aa khat. Nihin ah pennak fale vialte hna ti he aa khat fawn. Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna. Zeidah a si ti thil ṭha timi kha minung nih thil ṭha kan timi le Bawipa nih thil ṭha a timi kha aa khat lo. Khakha a tlangpi a cung i a tlangpi na rel si cun Bawipa duhmi tiah nan hmuh fawn la. Bawipa duhmi. Cucaah ka chim zungzal mi nihin ni hin kan nunnak hin Bawipa duhnak zeidah um ti kha kawl lengmang a hau ka ti cang kha mu. Bawipa duhnak zeidah um ti kha. Hika hin an chim cang ko ṭung na an halmi hna cu a ti an halmi hna cu ding tein thil ti le a ti. Ding tein thil ti timi hi Zeidah si ti si ahcun Pathian thinlung in nun ti khi ding tein thil ti cu si. Pathian thinlung in nun. Pathian thinlung in ding tein ti si nangmah thinlung i a ummi ka si loin Bawipa thinlung i a um ning i a ummi kha nunpi tinak. Bawipa thinlung Bawipa nak zeidah um Bawipa nak zeidah um ti an van kawl lengmang mi innchungkhar ah thil pakhat um zungzal mi cu le Zan ah khan tahchunhnak sawh te mu simple tein ti Bawipa thinlung in nun timi kha nan van pemh thiam ding caah simple tein van langhter ka duhmi cu zahan zan ah khan uh, ka fapa Billy nih khan cawhnuk ka duh ti si. Papa cawhnuk ka pe ti a ka hauh lengmang. Le ka dawt nih khan rawl ei hmasa seh ding hlah seh ti kha si. Le kha tikah ka e si tak e si bak seh ka ti. E tiah keimah kha a ka ṭah hnawh cang. A ka ṭah hnawh cang le ka fa nunu nih vei ah mama ei hmasa la an ti. Cawhnuk din cu ngah deuh rih lo ee. Cucaah cun nunu nih green light a kan pek le na din te la. Nain atu cu red light si caah khan ka pah kho lai lo ee. Cucaah cun rak ka ngaithiam ko law ka ti. Ka fapa kha. A duh bak lo. Na ka pek lo ti si. Le ka dawt kha ka zoh. Green light kha ka hngak. Le ka ṭhu ko. Le a ṭap ko. He a ka, a ka ngerh. Nain ka vei ah ka fa kei zong zeihmanh ka tuah kho ve lo ee. Nu nu nih green light kan pek lo ahcun zeihmanh ka tuah kho lo. Cuacun sorry ka ngaithiam mu ka ti. Le mah khan a donghnak ah khan vei ah ka dawt nih khan green light a kan pek. Hei pe ko ne a ti le aw siseh. Hei pe ko ne ning ka ti le cawnnuk kha ka pek. Aw cawnnuk ka pek. Ka thinlung nih khan cun pek a duh tuk cang ko. Ka thinlung nih khan cun pek a duh tuk cang ko. Sihmanhsehlaw kei nih ka hngalh khawh lomi thil tampi kei nih cun chikkhat te zeikitalak a rawl a ṭam timi van hmuhpiaknak sawh te lawng kha kei hmuh khawhmi si. Asina belte in ka hmaika te lawng ka hmuh khawh. Ka dawt nih a hei hmuh khawhmi cu rawl a ei lo ahcun mu hi hnu ah khan a pawkhim ai a paw ṭha tein khim lai lo. Cu pinah hiti i rawl ei lo si ah khan cun a ṭhannak zong ah mu hmual ngei lai lo timi kha a hei hmuh khawh dih. A hei ruah dih cang kha vialte kha. Kha vialte a ruah caah khan atu chikkhat te a van duhnak kha no a ti piak. Chikkhat te chikkhat te ka fapa nih a diriamnak ani cun atu i a halnak te remh lawng kha a kawl khawhmi si ka fa nih khan cun. Sihmanhsehlaw a ṭhannak caah khan cu pem ti lo. A ṭhannak caah khan pem ti lo. Ni atu i a pukhimnak ti lawng ka pem. Sihmanhsehlaw a ṭhannak a pem ti lo. Ka dawtmi kunau na, nihin minung tampi nih hin kan ṭhannak ding kan pem lo. Nihin kan duhmi lawng kan kan pemmi si. Kan hmaika te kan di van remnak te khi kan duhmi van tuah i chikkhat diremnak lawng kawlmi kan si minung hi. Chikkhat pian na phisin lawng kawlmi kan si cu. Kan hmaika pian na van phisin khi ho kan zuan hnawh lemang mi si cu. Bawipa nih hin kan hmaika pian na phisin kha ai timmi si lo. Ai timmi si lo. Zeiruangah kha kan hmaika pialnak phisinnak nih khan nun a ṭhanter lo. Kan hmaika pialnak phisin mah nih khan hmailei a thluachuah kan phurhter lo. Cucaah cun kan ka dawt nih ka fapa Billy a pum ṭhannak ding ah siseh, a pum ngandamnak ding ah siseh, hmailei i thluachuah a phurtu ding tiang kha a hmuh khawh. Kha a hmuh khawhnak chungin ni atu a duhmi te kha no a ti tikah no a ti tikah hiti hmaika ahcun chikkhat te ahcun keimah kha ngakchia a daw deuh ngaimi ka lo. Keimah kha Billy a zawn ruat deuh ngaimi ka lo. Asinain fiang te i van zoh ṭhan si ah khan cun ka dawt nih khan a let tam tuk in a sining kha a hmuh piak deuh. I a caah a ṭha deuhmi kha a khan piak caah nihin a duh atu na atu lio te a duhmi kha no a timi kha si. Ka dawtmi kunau na nihin ni caan tampi cun thla nan cam la. Bawipa atu ka harnak te rak ka lak piak. Bawipa hi ka tonmi te hi nangmah nih rak ka ṭhial piak ti thla nan cam lai nain nan thlacamnak Bawipa theih lo si lai lo. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw Bawipa na nunnak kha na pek cang lawng si loin Bawipa nangmah nih ka hruai, nangmah nih ka ser, nangmah nih lam rak ka hmuhsak na ti cang caah na ti cang caah Bawipa ka nawl na pek cang caah na ca ṭha in khua a khan cang Bawipa nih hin. Cucaah tuzing ah van nawl ṭhan ka duhmi cu God has planned you already. Bawipa nih na nunnak vialte khua khan dih cang timi zong kha van langhter ta ka duh. Na nunnak Bawipa nih khua khan dih cang caah nang le kei caah rian a haumi cu responsibility lak lawng a hau cang. Nawl ngai in nawl ngai in responsibility a la thiammi si a hau cang. Ka nawl lai mu. Nawl ngai in nawl a ngaimi lungput in responsibility a la thiammi responsibility lak timi cu the ability to respond. The ability to respond timi cu nihin a kan tonmi thil vialte kha chunglei ṭhawnnak in a cohlang thiammi. Chunglei ṭhawnnak a kalpi thiammi. The ability ṭhawnnak. Respond. Ton deuh zong ah ka rak chim cang kha. Na tonmi kha biapi lo. Nangmah lei bialehnak kha biapi. Ka ti cang kha. Le ka pa zong nih a rak ka cawnpiakmi tu ding ah chikkhat te cu ka, ka chim pehtlai in fiannak ding ca van langhter ka duhmi cu zeitik hmanh ah mi he naa si lai lo a ka ti. Cucu zeitindah ka pa si khawh lai? An ka ti hmasa ah teh ka ti tikah mi nih an an timi kha biapi lo, na leh hna lo kha biapi mi si. Minung hi an kan ti ruang kan si lo, kan leh hna ruang kan si. A ka ti. Le cucu ka pem nai sai lo, ka pem nai sai lo. A si kho lomi thil a ka ruah. Zeiruangah kei nih ka hmuh ning ahcun a hmaan ṭia. A hmaan ṭia timi cu an ka timi ti ve ding. An kan dawtmi dawt ve ding. Mah belte keimah nih ka rak tlaih ngaimi a hmaan ṭia ti ka rak ruahmi cu mi ti hmasa lo ding. Eh, mah khi tu kha ka lungput a si. Mah nih mi va ta mi va ti hmasa lo ding. A kan timi cu nganh bak lo ding. Luatter bak lo ding cucu a hmaan ria tiah ka rak dirpi mi ka si. Cucu keimah thinlung ah mi va ti hmasa cu ka hmang bak lo. Nain mi nih an ka timi hi a ngan lomi pa ka si ve cu. Bia fak fak i mi thlaihmi ka si ve cu. Mi cu chia ngai khi ka si le ka ze chiatnak ka nan hmu pa la mong ko la lo mu. Hong lang la mong ko la le. Le ka hei chim duhmi cu kha khan Pathian pennak ka van luh tikah khan kha ka pa chimmi kha ka van pemh chin lengmang. Atu cu a chimmi pin lei hmanh ah Thiang Thlarau bawmhnak thawngin khuaruahhar ka hei pemh. Khuaruahhar in. Cucaah atu cu zitiang thawng Bawipa ka zaangfah hmuh piak thiamnak tiang ka zaangfah cang. Leh lo sawhsawh tiang lawng si lo. Vai inn sawhsawh tiang lawng si rih lo. Hei hmuh piak thiamnak tiang khi thluachuah a ka coter. Hei hmuh piak thiam. Chim duhmi cu nihin ah a duh paoh i mi a timi cu ahodah an si hnga timi khi fian khawh ngai si cu. Cun Satan nih zeitin hme rian a ṭuan timi zong kha Thiang Thlarau hruai tikah cun Satan rianṭuannak zong kha van fian khawh chin lengmang si cu. Cucaah cun cu fian khawhnak nih cun fawi ngai in responsible lak khawhnak kha a kan zaangfah. Bawipa na kan zaangfah. Cucaah ka langhter duhmi cu kha bantuk khan Pathian nih khan relationship pehtlaihnak chung tu ah khan pehtlaihnak chung tu ah khan responsible laknak in amah nun ngeih chin lengmang kha kha phun ka chim la mu. Kan Pathian cu kan Pathian zumhtlak a simi hi timi ka van chim to lai mu. Bia fiannak ding caah Kan Pathian hi responsibility a la bakmi kan Pathian a si. Chim duhmi cu a chim cangmi kha tlolh bal lo Pathian hi. Nihin ni Pathian kan i bochan ngamnak hi zeirong a si a chim i tlolh lo ta si cu. Khan i cun a thinlung le a tuahsermi kha a khat dih. A thinlung le a tuahsermi aa khat dih. A chung le leng aa khat bak kan Pathian cu. A chung le leng. Khat le ka chim si ahcun phundang ka chim si ahcun a chung a ummi lawng kha a tuah. A chung ummi lawng a chim. Cucu Pathian pennak cu sining te nun kha a si. Sining te nun, sining te nun. Minung tampi hi sining te kan nun lo cu kan ba cu. Kan ṭihmi ka chim to lai mu. Minung hi kan ṭih bikmi cu kan ṭhat lonak an kan hmuh dingmi kan ṭih. Kan chunglei ṭhat lonak an kan hmuh dingmi kan ṭih. Ka ka pennak si ti lo. Ka pennak si ti lo. Cucaah Pathian pennak ummi fale vialte hna, nan ṭhat lonak kan langhter dih u. Nan ṭhat lonak nan thu citcet cu nan lo. Nan lo cang. Nan lo cang. Cucaah biadawh chim khan in nan zuam. Chunglei dawhter hmasa loin biadawh kha nan chim. Chunglei thenh hmasa loin nan hmurka nan thenh. Khakha ṭih a nungmi zei si mah le mah hlen timi kan phan. Mah le mah hlen. Kha Bible ca ka van rel ṭhan fanak tein Galati a ngan paruk Galati a ngan paruk a me pasarih in pahra mah le mah hlen timi kan phannak tuan te ka van zoh ta la mu. Mah le mah hlen. Zeiruangah Pathian cu amah le amah aa hleng lo. Ka chim cang kha. Kan Pathian hi a sin in a pem deuh deuh lai. Cu a sin in a pemnak nih cun an luatter thluahmah la nangmah kha. An luatter thluahmah ti sullam cu a sining kha an hrawmter thluahmah la. A sining an hrawmter na nih an luatter la. Kannih cu Pathian sining hrawm tung luat kan i tim. A nga lo. Pathian sining hrawm lo in luat a ngah lo, luat a ngah lo. Sining hrawm kha hngalh kan timi cu si. Sining hrawm kha hngalh, Pathian hngalh timi cu Pathian thei le Pathian hngalh aa lo lo. Pathian thei cu a kong thei kha si i hngalh timi cu ton kha si, ton kha si. Cucaah hin Galati a ngan paruk a me pasarih tun ka rel lai mu. Galati a ngan paruk a me pasarih. Nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Mah le mah aa hlengmi kan si sual maw hi kan chim lai mu. Nangmah le nangmah naa hlen si ahcun harnak na ton ti na cei cikcek. Harnak a ton i a cei tukmi hi aa hlengmi an si cu. Aa hlengmi an si cu. Zeiruangah Pathian fa a si ngai bantuk um ṭung i rak si ṭung lo kha. Tikah harnak an celh ti lo. Harnak an celh ti lo. Mi nih an soisel hna zong an celh ti lo. Khakha a bawipa ṭha tuk ee hallelujah an ti ko nain an hallelujah nih khamh kho ti hna lo. Harnak kan ton ahcun hallelujah kha uak ti lo kan chim na. Voi sarih zong uak ti lo. Voi thong khat zong uak ti lo. Biakinn chung i hallelujah voi sarih au na si voi thum au na si timi ka cu a va ṭha tuk lai nain ka dawnmi ko nau na kha luk lak kha cu harnak kan ton dak ai hmang kho ti lo. Ziah na au lo hallelujah voi sin na au lo. A nan ton tikah yin na luat te lo. Hallelujah a ṭhawnnak um selaw har nan ton bu hallelujah au lo na lut thluahmah ko lai te. Cun a chim na hallelujah khawh ṭung fawn lo har nan ton tikah hodah hallelujah kho. Ha? Chim to hodah hallelujah kho. Si ca cun kha kha te dak kha kha zong kha khi ngakchia bol ro Dirhmun ah kan dir pengmi zong kha a dik ti lo. Mu ṭhan a hau cang, ṭhan a hau cang. Cu ti tikah kan nih Laimi cu kan hmuh ning a bi tuk le cucu ka van chim cang ka thai lo do ning ti cawh cang la. Nan duh chung ka ti u. A poi nai sai lo. Cucaah cun ka lak dah duhmi cu ka zon ti. Nanmah le nanmah kha ti i hleng hlah u ti. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo ee a ti. Allah Allah mah le mah hlen cu Pathian deh bak si ai. Mah le mah hlen cu Pathian deh bak a si. Mah le mah hlen timi cu le si. Mi nih thangṭhat duh ah, mu, mi nih hlor duh ah Pathian thei ngai bantuk i umter. Pathian a hngal ngai bantuk umter. Kha pawl kha si cu. Khuaruahhar si cu. Atu in kei cu ka pem lo timi kan duh bak lo. Na pem bak timi lawng te kan duh. Cu na pem bak ti kan duh ca khan a pem bantuk in bia kan chim. A pemh bantuk in nun kan i zuam mi hmai ah. Cucu nan thahbat tuknak mah le mah hlen. Mi ṭha sin in zuam. Mi ṭha si kan in zuam. Nan nan chunglei a ṭha ṭung lo. Chunglei a ṭhami cu ṭha si zuam hau lo. Zuam timi cu na si lomi kha nai zuammi si cu. Zuam timi paohpaoh cu na si lomi kha naa zuammi si cu. Cuti i zuam hlah ka ti lengmang mi mak si cu. Zuam zuam timi cu na si lomi kha naa zuam. Na sining te i nun kha Pathian pengannak ahcun na ṭhat lonak zong kha na ṭhat lo ning tein na ṭhat lo ning tein ṭhat lo ning duh na zichiatnak zong zichiat ning tein a poi nai sai lo. Bawipa nih hin mi ṭha a lomi hi a huat hna. Mi zichia tu a dawt hna. Mi zichia tu ah kei cu ka ṭha lo bak timi tu hi Bawipa duh deuh a let tam tuk in. Na ho dah kan duh na ṭha lo timi cu. Na puar tuk timi cu dah kan duh. Na puar tuk ti ka duh ko ca. Kan puar khe ko cu ta. Hodah mi ṭha um? Atu thawngṭha ngaimi vialte hodah mi ṭha si? Van chim tuah u. Aho na bi ding in si? Hodah mi fel a um? Cucaah cun nanmah le nanmah i hleng hlah u ti. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lai lo a ti ko cu te. Chim duhmi cu minung nan deh khawh lai tinak si cu. Minung nan deh khawh lai tinak si mak zong kha. Sihmanhsehlaw Pathian nan deh khawh la lo, nan deh khawh la lo. Zeicahtiah nan chunglei kha Bawipa na zuan hnawh cang caah ahodah a sining tein a chim kha bia kan hal tuan la mu. Nihin ah hin nan fale khi thil sual an tuah tikah thil sual an tuah tikah ka tuah bak lo an ti nih khan van lawmhter. Ah ka pa ka tuah bak ka palh bak ka ngaithiam ka sual bak a timi nih khan dah an lawmhter kha tuak man u. Tahchunhnak ah na fa khi zu a ding hnga ka nu zu ka ding bak mah hi tei ka duh nan ka tei kho lo caah a si ti kha man duh a thli te din kha ta nangmah hngalh lo te din kha ta kha dawk man u. Caan tampi cu kan fale khi kan hmai ka an tuahmi kan duh lo cu. A thli te an tuahmi kan duh cu. Nu le pa nih hin. Cucu nan fiang maw? A thli te an tuahmi kan duh. Kan hmai ka an tuahmi kan duh lo. Ka hmai ka hrim na tuah zei na ka rel lo ti bak khi si ko. A thli te tuahmi khi te. Ha? An upat tuk cam a si. A thli te tuahmi khi te an upat tuk cam a si. Cucu nan ruat maw? Atu nan fale vialte hi a thli te thil an tuah dih. Kan chim na. Cucaah nan fale nih nan hmaika bak an tuah ahcun mi thluachuak na si kha. Na hmaika na hmuh man te ah na fa nih sualnak a tuah ahcun mi thluachuak tuk na si. Na hngalh lo i a tuah lengmang mi mi ṭha bantuk aa lawhter zungzal i mi ṭha ngai na ruah cuahmah lio a thli te i a rak nun lengmang mi kha zaangfak taktak na si. Zeiruangah nangmah zong nih Pathian na hlen caah amah zong nih an hlen ve. Nangmah zong nih Pathian na hlen caah na fapa nih an hlen ve. Na fapa nih an hlen ve. Cucu na pemh hrimhrim a hau. Cucu responsible lami nih cun kan pemh lengmang. Responsible lak ka timi hi lungput lei kap ka chimmi si cu. A thuk ngai cu ka chimmi hi. Responsible a lami lungput cu vawlei tei kho lo. Vawlei tei kho lo. Kha. Nai ah pakhat in thil ka van phuang lai mu. Ka sualnak ka van phuang lai te. Responsible lak timi ka van pemh thlu lomi ka van pemh ka van pemh than pakhat ka chim te lai mu. Kha. Ka sualnak ka van phuang te lai mu. Nun a cawng cuahmah mi kan sining ah hin a tlingmi kan si lo timi kha. Nun na cawn cang hnu ahcun zeitik hmanh na tling ti lai lo. Kan lai mu cuka zawn zong cu keimah nunnak hi tehte khan cang lai caah nun na cawn cang hnu ahcun zeitik hmanh na tling ti lai lo. Cucaah cun Bawipa nih a tlingmi a kawl lo. Nun a cawngmi a kawl. Kan lai mu Bawipa nih a tlingmi a kawl lo, nun a cawngmi a kawl. I tahchunhnak ah hrokhrawl nun kan cawnpiak hna la mu. Hrokhrawl nun van ngai ta cak. Atu insurance na lak. Insurance ah khin deductible timi um. Deductible timi nangmah lei pek dingmi. Khi khi Europe lei nih cun nan fiang bak thei lo, nan ngei ve ko lai nain nan policy le kan policy a khat lo kho men. Kan nih US lei cu deductible ti kho mi 500 or 1000 khi si ko a tam u cu. Khakha nai nai khon sual tikah deductible kha nangmah na pek a hau. Nangmah pocket chungin. Khakha kei hi ka van pemh ti lo, responsible pemh ti lo in thil hngal le thil ti khawh le khan ka zuan hnawh sual. Kha tikah zeidah tuah khawh si ti si ahcun insurance bia nei kam cangmi si. Insurance ah bia nei kam mi cu kha thil pakhat can tikah cun thong kha cu ka pek bak la timi bia nei kam. Bia nei kam i anmah insurance nih anmah company an ngei ve. Insurance company an ngei cio hna an i pehtlaih mi. An i pehtlaih mi na kal ti te ahcun ka ka phalei kho si ti lo. Asinain choice nan pek ṭhan mi insurance company nih na duhmi company pawl remh khawh si timi choice nan pek. Mah ah khan kha bantuk i a sertu pawl kha na va kal i na va tuah khawhmi thil pakhat um. Na tuah khawhmi cu nan dawr ah ka ser lai i ka motor hi deductible keimah pek loin insurance nan claim piak la timi kha ngah. Anmah nih an tuah khawh. Nain law a si lo. Law ning cu si lo. Nain miak duh ah sipuai timi cu business timi cu tuah an duh tikah khan dinfelnak timi kha um ti lo caah khakha tuah lengmang a si. Minung i hin tuah lengmang mi hi a ṭhan ruah si cu. Thil hi na tuah lengmang cu ṭhan na ruah la. Sualnak zong hi tuah lengmang hmanh a donghnak ṭha la. Na zum zum lo dek. Nawl ngeih lo zong hi na, na nawl ngeih lo nak tam tuk ahcun nawl ngeih na lo la. Nawl a ngaimi na lo ve la. Le hei khei chim duhmi cu ka takhan uh, hi kan ka tupa kha motor aa tei. Motor aa tei. Motor aa tei tikah ani kha phaisa a sepnak ding kha kei keimah ta si lo eh. Le ka phaisa a sepnak ka kawl piak na khan nga ka Kha deductible pek lo ding kha khua ka khan piak sual ai. Oh. Khua ka khan piak i khua ka khan oh ka ti ri lo ka ti ri lo khua ka khan mi si. Khua ka khan lio bang khan ko ka khan nak chung cun ka kalpi ka van kalpi. Ka van kalpi ah khan nan nih zong chok ngai la Europe lei thawngṭha ka chim mi ngai mi zong nan nih chok ngai la na kan dawr ka kal dah khan ah vaya angki kha an ka cawk piak cu thong thong ruk man an ka oh, sorry anmah thong ruk kanmah dollar zaruk man khi an ka cawk piak cu Tony pa na ngei ni chok tu cang la va kha ka van kal pa khan khi motor i khoika hmanh hriawk ṭha lomi khi thir te nih khin dak a van kawh cu phak a tek ko ai ya cucu deductible cu thong vei ah cu response ka lak duh lomi te kha mu response ka dak duh lomi te ah khan a van ka cawnpiak ciammam cu zaruk ma lang khi hlau ko cu a vai von ko cu le khat ka dak tiah ka lung a fim colh elo kha response lak ka tlolh cang hi Cucaah cun hi thil in ka van sunhsak ngai cu aw minung hi thil kan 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 thil ṭha kan sunhsak ngai kho kan thil ṭha kan thil ṭha kan van vei ah zei kan kan ti hla kan thil ṭha cung i pakhat khat zei kan ti la hnawh khawh ti lo ding mi hna ai neh sual si kan celh bak lo si te kan thil a kuai tuk si te minung nih thilri kan sunhsak tuk tikah khan te kha man fak deuh kan sunhsak tuk caah khan ka thinlung ka zuk tiah khan hong kuai va khan khua ka van ruah ṭhan e le e kha bawipa na ka cawnpiak cang kha response lak le zei ruang ah dah response lak ka duh lo oh. Cucun response lak pe ka rian si cu ka ti tu response lak kai thim ṭhan kai thim ṭhan i deductible thong khat pek kha kai thim ṭhan a ngah ko cu tuah duh ahcun te a ngah mi paoh hi a ṭha lo cu ka dawmi ko na a ngah mi paoh a ṭha lo cu kan nih cu a ngah ko ti phun khin kan kal cu Bawipa duhmi si maw si lo timi lei kan phan manh ti lo cu Kha zawn te kha hi nawlngaih a nawlngaih kong a chim cuahmah mi keimah kha dok si ko cu atu ah nan hmai kha i hi thawngṭha chim i a chim cuahmah mi nan van ka ngeih ah khan cu ma pa he cu a tling tuk cang la nawl ngai tuk cang la ti nan van ka ruah pa kha mah khan ka phan lengmang ko ka phan lengmang ko le ka hei chim duhmi si na si si ahcun kha Pathian pennak cu ti nun cawn chin lengmang tlin kho um lai lo zeitik hmanh ah asinain khakha kan zeidah thluachuah ka van co ve ṭhan ti si ahcun kha kan i khan response lak ka van pemh chin lengmang ka van pemh chin lengmang kha ca khan kha zaruk zaruk man te hna nih kha response ve chunglei lungput thluachuah ka coter mi kha a phut tuk ning ti awk ṭha lo Cuka zawn te thazaang pek kan duhmi hna um. Ni an in nan motor man va sop viar seh, nan inn hman va rawk viar seh, khakha nih na lungput pakhat an rem ahcun a mak tuk cang. A mak tuk cang. Phaisa cawk awk ṭha ti lo. Cucaah cun Bawipa nih hin dawkaw kan lungput pakhat remnak ding ca hin lenglei thil kan sunhsakmi te pawl hna i hrawi a poi ti bak lo cu. Zeirongah a kan pek khawh ṭhan lengmang mi si cu. A kan pek khawh ṭhan lengmang mi si cu. Sihmanhsehlaw chunglei lungput cu mah te khan a ngah lo cu. Mah te khan ngah lo cu. Zeirongah kanmah tein dawh remh a haumi si chunglei lungput cu. Pathian nih a kan remh khawhmi si lo cu. Chunglei lungput hi Bawipa nih remh khawh ti duh hlah u. Nawl na pek lo remh khawh la lo cu hlei in. Nangmah nih dawh response lak ve hau cu. Kannih cu Bawipa kan rinh top le Bawipa nangmah nih ka remh ko kan ti. Nain kannih cu miracle bantukin chunglei kha a thlen dih la le kanmah le nun cawn hau lo pi remh ti kan ruah sual cu. Asilo kanmah lei responsive laknak in Bawipa nih a kan remh kan lai mu. Kanmah lei responsive laknak in a kan re ruangah Pathian cu a sining kha ngei a sining kha ngei hna seh ti a duh caah khan ni na khat lei ka chim si ahcun nangmah zong sikan na ngei caah na fa zong sikan ngei si duh ve. Cucaah Pathian zong hi sikan ngei caah a fale zong sikan ngei seh kan duh. Cucaah cun pei amah sikan ngeih ve a kan fial cu. Mu amah kha tuahter lengmang ti tuahter lengmang si ti loin amah sining bak kha ngeih ve i cu a sining pi cu kanmah nih a sunparnak caah hman ve. Hman ve kha. Cucu pennak ah kha lo na cu mah kha si. Biaknak cu hal zungzal, hal zungzal, hal zungzal. Bawipa tuahter zungzal, Bawipa tuahter zungzal. A zem pennak cu mah tang si ti lo. Pennak cu nawlngaihnak in response laknak in Khrih nun tu kha mah nih co chin lengmang, mah nih co chin lengmang i amah mui ken chin lengmang nak in nifatin te kan nunnak ah Bawipa sunparnak langhter. Cucaah kan zeitin nan mah nan mah nih thleng kho lai i hleng na lo ahohmanh nih Pathian hleng kho lai lo mi nih a tuhmi cu a zun ko lai ee te kha. Cucaah cun response lami cu ka tu man ka zun a ti ngammi kha response lami nin si cu. Ka tu man ka zun a ti bakmi a nun a remh ngam bakmi kha response la ngam in si. Kannih cu ka tu man ka zun kan ti duh bak lo. Ka tu man ka zun ti lo khan hi sual kan phawt hna, midang sual kan phawt hna. Nangmah ruangah, nangmah ruangah, nangmah ruangah ti bak ah kan si. Kannih cu. Cucun response a dah duh lomi cu midang sual phawt kan phan lengmang ko. Kan lai mu. Response a la duh lomi cu midang sual phawt kan phan lengmang kan tonmi ka sual kan phawt. Vawleipi ka sual kan phawt. Kan pawngkam sual kan phawt. Response a la duh lomi lungput cu. Cucu zeitik hmanh ah cu midang sual phawtnak nih cun kan thil a zanter bal lo. Kan pawngkam kha thluachuah a phur a phur kho bal lo. Thluachuah a phur kho lo. Thluachuah phurtu kan si lo. Mi nih tu man cu zun ko lai ti a pumsa duhnak lo atu ahcun thihnak kha zun lai. Thlarau lo atu ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek lai a ti. Cucaah cun nihin atu zong kha khi hmun ah nan rat i he tiah thawngṭha nan ngeihmi hi khi hmun ah kan rat ciomi Pathian pennak chung kan rat ciomi le Pathian bia in Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ciomi chungah thazaang kan lakmi thlarau lo i kan tuhmi si cu hi kan zun caan phan te la cu ka dawtmi ko nau na hi kan zun caan phan te la kan nawl lai mu kan zun caan a phan te la cucaah tuzing zong a nawl ṭhan ka duh Bawipa nih a tuah caah hi thil hi kan van co khawhmi si caah nihin ah punghman tein priority chia thiam in mu important kha zuan hnawh thiam in hi zarhte ni hi nifatin te vawlei cung i ka nunnak i Bawipa sunparnak ka langhter khawhnak ding caah ka nun remnak ding caah Bawipa nih ka chiahpiak ti pem in hika zawn te ka schedule ṭha te suai in ka tlolh lai lo kan nunnak nih herh timi lungput biakhiahnak in na kal a si ahcun amah ka khan amah ka khan a caan a phanh tikah a caan a phanh tikah phundang ka chim si ahcun hi thawngṭha na ngeihmi hi a hmannak caan a phan lengmang te la a hmannak caan phan lengmang na nunnak khan cucaah cun na nunnak i thil na ton tikah atu na ngeihmi thawngṭha ka Bawipa nih hmannak nawl pek lengmang te la Bawipa nih bia an ruah ṭhan lengmang te la cu tikah cun tei khawhnak thazaang kha an pek la tei khawh sihmanhsehlaw khi man na um ṭung i daithlang ngai i a min lawng na um sawsawh i thawngṭha bia na ei lo si ahcun fiang tein kan chimh a ra laimi har na ton tikah khi man na umnak nih pakhat man te chuan coter lai lo hi thawngṭha na ngeih lo ahcun pakhat man thluchuan co lai lo co lai lo hoi cio bantuk na si te ko la tu man zun kha phan te ko la tu man zun caan a phan te la cu thlarau lo atu mi cun zungzal nunnak kha an pek lai e a ti bak ko cucaah ti ṭhatnak tuah kha ba hlah usih Bawipa nawl ngaih kha ba hlah usih tinak ṭhatnak tuah kha ba hlah usih Bawipa nawl ngaih kha ba hlah usih Zeiruangah Bawipa nawl ngaih kha na ba lai ti ka fian caah khan ba hlah usih ti fian mi si cu a ti mi si. Zeiruangah Bawipa nawl na ngaih ti ka nangmah duh ning thil kal ti lo caah Bawipa duhning thil kal cang caah khan caan sau tuk te nangmah duh na rak kal lengmang caah nangmah duhning thil a kal lomi khan na lunghring mi tam tuk. Na lunghring mi tam tuk. Atu hin Bawipa a tuahmi nan lunghring tuk cu. Nan lunghring tuk cu. Cun nan lunghrinnak vialte khi nawl ngei lo na rami si cu. Nan lungrinnak vialte khi keimah duhning thil a kal awk si timi lungput rami si. Nan tonmi nan cohlan khawh tawn lomi khi keimah duhning thil a kal awk si timi lungput cucaah cun mah thla a cam tukmi pawl thla a cam tukmi pawl khi anmah duhning thil a kal lo tik an vuivai duh taktak. A mak taktak. Cucu a ruah a na hngal bal maw? Thla a cam tukmi pawl khi anmah duhning thil a kal lo tik an vuivai duh taktak. Zeiruangah thla an rak cam lio ah khan nawl ngai ding in pa thinlung hal loin nawl a ngai lomi lungput in anmah duhmi an chim. Nawl a ngaimi nawl a ngai lomi lungput in anmah duhmi ka he Bawipa an chim i cu Bawipa an chimmi cu an chim ruangah Bawipa nih a hngalh lai ti an ruah. An chim ruangah Bawipa nih a tuah lai ti an ruah. Pathian nih na chim ruangah a hngalhmi si lo dawkaw. Mu na chim ruangah tuahmi si lo dawkaw. A bia in na nun ca dawkaw a bia ṭuan lak ko cu Bawipa nih hin. A bia in na nun ca dawkaw a bia ṭuan lak ko cu. Tha kan cam ruangah hin Bawipa nih hin kan duhmi a tuah si lo dawkaw a nawl kan ngei caah khan kan herhmi tu a kan pek deuh. Cucaah cun kan duhmi le kan herhmi timi zong kha ka chim cang kha. Nina Pathian pennak chungah cun kan herhmi kha Bawipa nih a kan pek cang caah cu kan herhmi zawn te i responsibility lak thiam zong hi a biapi tuk ee ti kha langhter ka duh. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba lo kan ngol lo ahcun ti a theitlai kan zun caan kha phan ve te ko lai kha. Atu zong thawngṭha na ngeih lengmang mi hi a theipar zun caan a phan hrimhrim. A phan hrimhrim. Amah khan in ka chim ngam. Amah khan ka chim ngam. A theipar zun caan a phan hrimhrim. Atu zong khi ma thlacamnak ah pongman ti thlacam lengmang mi kha a theipar na zun caan phan bak ko la. A phan bak ko la. Phan bak ko la. A theipar zun cu ai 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 dang bak cang. Ai dang bak cang. Atu cu a poi lo mi lo ko la, a poi la lo. Na duh le thawngṭha ngeih khawh, na duh le ngeih lo khawh si ko. Kha, cuka zawn te zong ah cun hika kana pa ṭhuan pa zong nih a chim tawn i kan biafang hman tawn mi ah khan pakhat te van langhter ka duhmi cu ni na hin tu lio ah cun i thim khawh si. Zun mi thim khawh si ti lo. Mu tu lio ah cun thim khawh si. Nain zun mi thim khawh si ti lo. Atun thawngṭha ka ngai le ma ngai lo i thim khawh si. Sihmanh na zun tikah na chin na thim kho ti lo. Na zun tik ahcun. Mah ka te zong kha na ruah chih a hau. Cucaah Laimi kan cei tuk tawnnak cu a caan lio te ah Bawipa nawl ngai loin a caan lio te ah thawngṭha zuan hnawh loin mu kanmah serem tikah zuan hnawh kan tim. Kanmah serem tikah serem lai lo, serem ti lai lo. Ka tlamtlin tikah na ti ahcun zeihmanh tlamtling hnga lo. Vawlei cung ah tlamtlin ti um lo. Tlamtlin ti um lo. Asinain biapi ah ka chiah tikah tiah na, na chim a hau. Ka tlamtlin tik ti hlah u, kai manh tikah ti hlah u. Biapi ka chiah tikah nan ti la. Biapi ah ka chiah tikah nan biafang te kha van thleng u ti ka duh. Kai manh tikah thawngṭha ka ngai lai ti si loin biapi ka chiah tikah thawngṭha ka ngai lai. Kai manh tikah Bible ka rel lai ti si loin biapi ka chiah tikah Bible ka rel lai. Caan ka ngeih tikah thla ka cam lai ti si loin biapi ah ka chiah tikah thla ka cam lai. Biapi ah ka chiah tikah. Nihin ah kan nunnak i hin biapi ah kan chiahmi kan tlolh ṭung lo. Pakhat man kan tlolh lo. Kan lai mu. Ni nih kan tuah lengmang mi khi biapi ah kan chiah ah si cu a herh tuk caah si lo cu. Kanmah nih biapi ah kan chiah caah kan tlolh bak lo. Kan tlolh bak lo. Cucaah cun nihin ah hin biapi ah kan chiah lomi kha dawkaw Bawipa aa lawmh ti lomi si cu. Zeiruangah anih kan Pathian nih le nangmah le keimah ka biapi duh ah kan chiah, biapi duh ah kan chiah. Nangmah le keimah kong lawng a buai. Aw cuka zawn te zong cu thazaang van la u ti ka duhmi um. Nihin ah Pathian nih na pem a hau le na i Europe ka chimmi zong kha van ngai ṭhan te u law. Pathian pem chin lengmang nak nih zeitluk in dah thluachuah kan coter khawh ti si ahcun Pathian thinlung hi fiang tein ka chim la hi keimah pa hmanh nih Pathian thinlung ka hngalh tawk nih khin zeitluk in dah chung lei ah thluachuah a ka pek i Pathian thinlung ka hngalh zat te nih khin zeitluk in lawmhnak le daihnak le hnangamnak a ka pek timi hi a tepmi pa ka si caah za za ka chim ngammi si bia hi. Cucaah hi nakin Bawipa hngal chin lengmang ning law zeitluk in dah mi thluachuak le mi lunglawm ka si hnga timi cu kaa fiang tuk zakhat zakhat in. Zarong atu ka hngalhmi zat te hmanh nih khuaruahhar in chunglei ṭhawnnak ka pek. Hi ka hei hngalh chin lengmang lai nih cun zeitluk in dah ṭhawnnak ka pek lai timi cu a fiang taktakmi ka si. Zakhat ah zakhat. Cucaah ka hei langhter duhmi cu nihin ah Pathian nih ka fian khawh tuk te ka chim lai mu. Pathian nih hin chun he zan he khua a ruah lengmang mi hi nangmah le keimah kong ruahmi a si. Nangmah le keimah kong ruahmi a si. Khat le ka chim si ahcun amah mui kenter chin lengmang, amah sining hrawmh chin lengmang nak in amah sunparnak langhter hna seh ti kha hmurka tiang menmen si loin chunglei nun ah amah sinak ngei in kan tuahmi vialte hi ka phale ka chim si ahcun kan kut hi amah kut a hmang in kan ka hi amah ka a hmang in kan ke hi amah ke a hmang in kan sining dihlak ah amah sining dihlak langhter ding tiang hi Bawipa nih timi si cu. Cu ruang cu dawkaw Bawipa nih a rak kan ser hmasa lio ah khan amah mui ke kan sermi si cu. Cu amah mui cu kan thlau cang caah dawkaw nawlngaihnak lam in cu amah mui kenter chin lengmang cu Bawipa nih a timi si cu. Cucaah amah mui kennak ding caah responsible lak timi cu phundang ka chim cang lai mu thuk deuh in. Responsible lak timi cu nangmah nun kha hrawh thluahmah tinak si cu. Response lak timi cu nangmah nun hrawh thluahmah i amah nun tu kha hmunhma pek chin lengmang. Nangmah sining hrawh thluahmah i amah sining tu kha langhter chin lengmang. Cucu response lak timi si. Response na lak tikah hin nangmah kha na fak chin lengmang la kan chim cia. Mu. Nangmah kha na fak chin lengmang la. Response lak cu tuar bak a hau. Cucaah tuarnak tel lo in response lak khawh si lo. Sunghnak tel lo in response lak khawh si lo. Responsibility a lami nun cu a sung hrimhrim la. A sung hrimhrim la. Asinain a sung cu a miak ve fawn la. A sung cu a miak ve fawn la. Amah cu a sung lai nain Bawipa a miak lai. Kan nawl lai mu. Amah duhnak a sung lai nain Bawipa duhnak a miak lai. Amah ṭhatnak a sung lai nain Bawipa ṭhatnak a miak lai. Amah dinfelnak a sung lai nain Bawipa dinfelnak a miak ve lai. Khatiang kha pemh a hau. Cucaah cun mah ka zawn zeidah ti rih? Kan ngol lo ahcun theitlai kan zun caan phan te ko lai. Ti ngol lo ti cu pehzulh kha relationship cu kha ngol lo ahcun kha ka pehtlaih. Result kha si lo, pehtlaihnak nih result ṭha a kan pek. Cucaah a phi kha zuan hnawh loin pehtlaihnak zuan hnawh a hau. Atu cu a phi nan zuan hnawh caah harnak cung i chuah bak kha nan zuan hnawh. Harnak cung i chuah bak kha nan zuan hnawh a phi si cu, a phi si cu. Asinain relationship na zuan hnawh ahcun a phi kha amah te na ra. A phi kha zuan hnawh hau lo. Pehtlaihnak zuan hnawh u law a phi kha mah ten ra la. Nai hngal lo kar kha a phi sin viar la. Kan lai mu. A phi sin man na hngal lai lo. A phi sin na hngal lai lo. Na chunglei ṭhawn na tei cang ca khan na tei cang cu phi sin zong a hau lo. Kan lai mu. Na tei cangmi cu teinak nu na van ngeih khan a phi sin dih ko. Bawipa nih thil a phi sin tikah hin kan zungzal lai. Harnak a kan lak piak lo ka ti cang kha. Chunglei tu in amah ṭhawnnak a kan hrawm caah khan chunglei ṭhawnnak a van tei caah khan a phi sin dih. Chunglei ṭhawnnak nih khan piahnak kha van tei caah piahnak um ti lo. Kan va tei lomi khi piahnak ai cang na si ko. Atu ah thil khi amah ten cang ko la. Amah ten cang lai nain na hei tei lomi na hei tei rih khawh rih lo caah piahtana piahtana timi a chuak. Asa piahtana cu na van tei chunglei na van tei cang hnu ahcun piahtana si ti lo. Piahtana si ti lo. Kha keimah zong keimah zong atu ka chim cang kha. Kha response a bawipa na vai ka cawnpiak caah khan piahtana si ti lo. Kha ka angki kha piahtana si ti lo. Ka ca piahtana si ti lo. Ka buai ti lo kha nakin chunglei i nun pakhat te ka remhmi. Cucaah bia ka khiah cangmi kan chim lai maw? Cucaah zeitik hmanh ah deductible ka lakmi kha ka pek lai timi bia ka khiah cang. A deductible cover ning kan tuah piak ah no ka duh fawn lai lo. A hi cu response ka lak ve la. Keimah nih bia khiah cangmi si. Thongkhat pek ding bak in bia ai kam cang kan tuah bak ve la. Ka pek bak ve la timi kha tu bia ka khiah ve. Bia ka khiah ve. Kha cu kha bia khiahnak kha a ngan kho tuk cang. A ngan kho tuk cang. A mak tak men lo. Men lo. Cucaah cun ka ti lengmang palik nih an in tlaih hna zongah ka ka zaangfah ko va ti hlah. Dan ka tat bak va ti. Dan rak ka tat. Nawl ka ngai lo. Hmailei ka rim nak ding caah response ka lak ve la. Keimah pal bak si. Vai phi sin zen va cu kha bang ye ka mai kai cu kha bang ye hau lo ka pal bak. Ka pal bak dan rak ka tat. Ti check a van pek cang kan thank you so much na ti la. Kan bill van pek la cu mu. Okay. Zani som nga van pek la. Ah, ka lawm tuk. Hi bak hi hmailei nun ka cawn nak se se. I ralrin cang ding. Daithlang mong ti lo ding. Nan ni silo he than nan cang Bawipa tutan tu ka zaangfah ko ti an van na zaangfah na le nai rem thiam ti lo. Nai rem thiam ti lo. Eh Bawipa ṭha tuk eh nan ti tete nan khang sol le ṭha ve ko. Kha kha tete kha nan ngeih kho tuk. Zarhpini rat bak cu nan hngak cang. Asilole thlacam group a van kal bak i palik nih a ka tlaih le thla ka van cam le Bawipa na ka luat ter ti rorang kha biatak te te khan an ti cu kha pawl kha response a la lo mi nun. Bawipa nih an zaangfah men ko lai e, an zaangfah men ko lai e. Thluachuah an co lai lo, thluachuah an co lai lo. Te tik mana. Kha khan cu phun dang kan chim si ahcun ngakchia pawl mah mah ho i thil an kan hauh i ah hna hnok tuk cang ti kan pek mi a lo. Ngakchia pawl nih an duhmi thil kan hauh i hna an hnok tuk. A ṭahnak cun ṭah ngaih kan huam lo caah va ṭap ko cang seh, va ṭap duh hlah seh ti ṭah ngaih kan duh lo tuk i an kan duh bak lomi kan pek mi a lo cu. A lo cu. Bawipa nih aw hal tuk pali ahcun a kan pek ve lengmang cu. Hal tuk pali ahcun a rawl ulnak na hal bang ahcun ai sum kho dia lo Bawipa cu. Rawl ulnak bak in hal ahcun aa sum kho dia lo. Zeiru kan dawtnak a khatmi zaangfahnak Pathian a khatmi si tikah nu le pa man pei kan fale nih mitthli bak in kan halmi cu pek lo ngah lo cu. Mu kan fale hriamnam ṭhami khi mitthli si ve cu. An thiam taktak mitthli bak an kan ṭah hnawh cang ahcun maya ya awk bak ka si ko. Nu le pa thinlung cu a kekkuai dih. Kei hna le bang hi cu ka dawt a ka sik lemang tawn. Ka dawtnak sik lemang tawn. Tahchunhnak ah ka dawt khi a vei ah ka upat ngainak pakhat cu rawl ei ah khin ngakchia pom pai rawl ei kha duh lo. Zeiruangah rawl hi kan nunnak a biapi tuk caah hin rawl hi ṭha tein kan ei lai. Rawl hi nuam tein kan ei lai. Thazaang kan ngah lai i cu thazaang kan fale kan zoh hna lai timi kha a kal ding si. A pem taktak. Keimah tu hi ka pem bak lo. Ka pem bak lo. A pem ngaimi ka lo nain ka ka fapa nih papa a van ka ti bak khan ka cawi colh cang. Ka van cawi colh ka pom pa in rawl ka ei tikah khan a nuam ngai in ka theih nain hmual a ngei lo taktak. A nuam ngai amah cu ai nuam ngang ve ka rawl deh pah. Kan a deh bang ka ei pah le a va nuam ngai mi a lo nain paw khim le khim lo zong ka thei huaha lo. A thil caan ahcun takhan a vai vuan khim. Le effectiveness le kan kawl si ahcun ka dawt chimmi kha a let tam tuk hmual ngei deuh. Khakha cu kei nih zaangfak ti phun in zalong ngai in ka tuahtermi ka si. Asilole pa le cheukhat hihi cu evangelist pawl za zong ah hmual ngei la asilole fale hi aa pehtlai tuk lomi pa le pawl zong a hmual ngei lai ti zumhnak ka ngei. Caan tampi cu innchungkhar ah nu, nu le fa kha an i pehtlaih peng tikah relationship chung an luh peng tikah khan thil kha an nun ṭhannak ding ah khin tam tuk thil an pemhmi um. Zei thil nih hin dah a ṭhanter hna, zei thil nih hin dah a hrawh hna timi an pemh tuk. Kannih kha fale kan i pehtlaih lo caah chikkhat te kan sin i an van awmi zong kan pemh. Kha tikah chikkhat te khi cu an duhnak kan zulh khawh hna lai nain zulh peng kha ngah lo, zulh peng kha ngah lo. Cucaah cun kanmah nih an zia kan hrawhmi hna kha kan nu le nan rak tuar cang. Kan nu le ke he kan nupi le ke an rak hauh cang hna. Kan dawt le ke he tiah kanmah bantuk rak kan dawt hna ti kan rak duh an duh tikah an rak ba kho tuk ma kha. Cucaah ka dawt nih hin a chim lem lo nain a mui hmai na chim pah lengmang mi cu khua na tlawn in rak na rak tlun poah ka fale na hrawh hna. Oh. Nai thawh cang kan ke na rem ka rak thok hna. Cucaah cun ka phunmi na ka phawi piak lengmang ti bak khi si ko. Cucu ka pek aman taktak zakhat a zakhat bak in. Cucaah cun ka lakta duhmi cu khakha relationship relationship kan pemh lonak nih khan khakha chuahtermi si cu. Relationship ahcun mah kan kal ti lo. Relationship cu kan tonmi poah ah khan hmailei ca in hmailei nih hmailei hmailei i thil ṭha chuah te dingmi khin relationship cu kan si cu. Hmailei i thluachuah co ti ding kan hmai ka thluachuah si loin hmailei i a dong ti lomi thluachuah mu a dih kho lomi thluachuah chunglei nu a hmun dingmi nun ah khan Bawipa nih a kan hruai cang. A hmunmi nun ah Bawipa nih relationship chungah khan a kan hruaimi si cu a hmunmi nun ah amah a nun kha mu a hmunmi cu cu amah nun a kan hruai cang caah khan result a kan si ti loin relationship chung a kan hruai caah khan kan tonmi cio kan ton hna i cu kan tonmi chungah cun Bawipa nih responsible laknak in amah sining kha a kan hrawmh e timi te kha van char ka duhmi si kha si ahcun kan pahnihnak lei kan van kal cang lai. Cucaah ti caan kan ngeih fate a ti mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u si law ti zumnak lei kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun hna u sih. Cucu caan kan ngeih fate a ti ta. Caan kan ngeih fate ti tikah hin Response na lak lo a si ahcun caan ka ngei lo ti lamang ko la. Kan no lai mu. Caan kan ngei fate a van ti tikah hin Bawipa na caan an pek lamang ko lai nain cu caan cu nangmah nih na lak thiam lo ahcun caan na ngei hlei lo. Kha cu ca cu ka zawn langhter ka duh. Cuka zawn ti ahcun kanmah duhmi kha kan tuah lengmang caah kan herhmi tuahnak ding ah caan kan pe kho ti lo. Tahchun ah thawngṭha kan herh bak cu ti Bible Bible kan herh bak. Cun thawngṭha ngeih kan herh bak. Asinain biatin cucu kan duhmi si lem lo. Cunak cun Facebook van kau le TV van zoh le mi he bia vai ruah le mileng mileng hna van ngei i mileng hna na biaruah kha kan duh deuh kan duh deuh. Mi lungton kha biapi kan chiah deuh Bawipa lungtonnak in cucu kan duh deuh mi si tawn. Asin kan herh deuh mi tu cu Bawipa nih kan herh deuh mi tuahnak ding ca khan caan a kan pek peng. Sihmanhsehlaw kha caan kha kan duh mi in kan thlen lengmang. Kan duh mi in kan thlen lengmang caah phundang kan chim si ahcun kan pakhat man chung lei ṭhawnnak kan ngei ti lo. Cucaah cun harnak kan ton tik khan kan tei kho ti lo. Le ni ni harnak kan ton i kan tei khawh lonak vialte hi a luan ciami daithlang ngai kan rak nunmi, caan ṭha kan ngeihmi kan rak hman thiam lomi, Bawipa na kan pekmi nunnak responsible kan rak thiam lomi vialte, responsible kan pem lomi vialte theitlai kan van zun. Cu theitlai kan zunmi cu kan celh ti lo, a fak tuk kan ti, kan tuar tuk cang. Nihin Laimi vialte kan si dih hi. Nihin Laimi phun vialte, lungthei vansang kan ummi vialte hi khuathlar kha tin an ruah. Responsible a la duh lomi sinak an rami si cu. Mah rian aa hngal lo i mah rian te ka ṭuan lo in Bawipa pennak chu daithlang tuk a nung i Pathian tu kha a duhmi a tuahter lengmang mi kan si caah atu cu kan duhmi kan zun tikah kan cei cikcek cang ee timi te kha van langhter ka duh. Cucaah cun tuzing ah ka biadonghnak ah hi bia chim ka duh. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin ni ah hin kannih cu result a kawlmi si hna hlah usih. Pehtlaihnak chungah a phi kawlmi si loin pehtlaihnak chungah khan nifatin te thazaang a lami si hna usih. Pehtlaihnak chungah khan nifatin te thazaang pehtlaihnak tu ka zuan hnawh hna usih. Pehtlaihnak a zuan hnawhmi cu a tonmi thil vialte a thazaang a la thiam. Kan lai mu. Pehtlaihnak a zuan hnawhmi cu a tonmi thil vialte thazaang a la thiam. Sihmanhsehlaw result a zuan hnawhmi cu a tonmi thil ah khan a lung a dong. A lung a dong. A lung harnak a ton tik a lung dong bak. Sihmanhsehlaw pehtlaihnak a zuan hnawhmi cu thazaang a la. Thazaang a la. Cucaah cun ni Pathian pennak cu result a phi kawlmi si loin pehtlaihnak zuan hnawhmi si, biaknak cu phi kawlmi si. Biaknak cu phi kan duh. A phi kan duh. Pehtlaihnak kan zuan hnawh lo. Cucaah cun pehtlaihnak chungah hin nifatin te Thiang Thlarau nih a kan hruai ee. Pehtlaihnak chungah hin nifatin te Thiang Thlarau nih a kan umpi, Thiang Thlarau nih lam a kan hmuhsak, Thiang Thlarau nih a kan rem ti kha langhter ka duh. Cucaah cun tuzing caan ah kan zate in result a phi a zuan hnawhmi si loin pehtlaihnak zuan hnawh hna si law kan tonmi harnak vialte in thazaang la ṭhan hna usih timi kha kan Jordan tanmi khat hmanh lah si law kan tanmi tilet cio ah hin Bawipa umpinak chungah nun cawng ko hna si timi kha langhter ka duhmi si. Bawipa na bia kan zate ca thluachuahnak pek cang ca kan Pathian min thangṭha ko seh.